Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no los yog hauv Facebook thiab thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Hnub no yog ib hnub uas huab cua zoo tas zog. Ntawm no yog qaum pas dej tauv lub khej zos 516 los yog cov txum 516 na. Hnub no kuv yuav coj nej cov niam cov txiv los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws peb mus saib kam kev ua noj ua haus los yog cov nplej nyob raws li tus ntug dej pas tauv no. Hnov lawv tham muaj ib qho kev ntxhov siab los yog tu siab thiab ho khuv xim thiab. Xws li yog cov nplej uas nyob rau ntug dej los yog cov niam cov txiv sawv daws ua raws tej ntug dej no, xyoo no yog ib xyoos uas tsis muaj nag na, thiab ntuj qhuav kawg nkaus li. Yog li kuv ho yuav coj nej cov niam cov txiv mus saib hais tias cov nplej uas sawv daws tau cog los yog peb cov niam cov txiv sawv daws tau cog nyob rau ntawm tus ntug dej pas tauv ntawm no liv tas lawm, lus Hmoob peb hais tias liv no na, lossis yog lawv hais tias txhawv tau ua cov npaug dawb paug xwb. Yog li no nws txhawv tau xwb nws ho ua tsis tau hnab na. Ces yog li no xov xwm xyoo no peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab pas dej tauv no muaj qee yim yuav tsis tau mov noj nyob rau lub xyoo no no na. Es yog li no peb txoj kev ua liaj ua teb ces peb ua raws tej ntug dej li daim teb nej pom tim no. Yog li kuv yuav coj nej cov niam cov txiv los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws peb mus saib seb xyoo no cov nplej nyob rau ntawm ntug pas dej tauv no ho yuav zoo li cas, es vim li cas lawv ho hais tias ntxhov siab los yog tu siab thiab ho khuv xim thiab ho chim siab thiab no na. Ces yog li no cov nplej no nws liv tag thiab txhawv ua npaug dawb paug cuag li nplooj nqeeb los yog npaug nqeeb lawm xwb. Ces yog li no kuv yuav coj nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg peb sawv daws mus saib ib daim dhau ib daim zuj zus. Ntawm no tam sim no kuv tuaj txog kiag rau thawj thawj daim na. Daim teb ntawm no yog kuv tus tij laug hlob daim kiag. Daim ntawm no yog daim uas peb tuaj cog cog pauv zog ntws es kuv thaij rau nej cov niam cov txiv sawv daws saib ua ntu zus los ntawd. Tam sim no txog kiag rau lub caij txhawv zoo li qhov nej sawv daws pom no lawm xwb na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txaus tu siab thiab khuv xim kawg nkaus li. Tam sim no txhawv tsis taus li, txhawv tau los ua npaug dawb vog, cuag cov npaug nqeeb li no thoob plaws cov teb no. Xyoo no yog ib xyoo uas phem niaj los yog phem xyoo los yog tsiv xyoo na. Cov nplej nyob rau qaum pas dej tauv ntawm no zoo li qhov nej cov niam cov txiv sawv daws pom no lawm xwb. Nws kuj yuav tsis yog txhua txhua daim, tiam sis mas ib nrab kiag feem ntau ces yog los zoo li qhov nej pom no lawm xwb na. Es hais li no rau nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, cov nyob deb thiab nyob ze, es qhia rau nej sawv daws tau paub hais tias kam ua noj ua haus qoob loo nyob rau xyoo no, nyob rau ntawm zos 516 no ces zoo li no lawm xwb. Nws kuj tsis yog txhua txhua daim, tiam sis mas ib nrab kiag yeej zoo li qhov nej pom no lawm. Ntawm no yog cov teb uas nyob raws tus ntug dej no na. Tam sim no nws txhawv tau, tiam sis nws siav tsis taus li thiab ua tsis taus lub li na. Txhawv los ces ua dawb paug zoo li cov npaug nqeeb no lawm xwb. Yog li no kuj pab khuv xim kawg nkaus nyob rau tus tswv teb los yog kuj pab tu siab kawg nkaus. Muaj ntau yim neeg uas cov teb zoo li no sawv daws tham ua ncha nthi xwb. Sawv daws tu siab kawg nkaus tsis paub tias xyoo no xyov yog yuav noj dab tsi thiaj li yuav dhau xyoo na. Qhov no yog ib qho xov xwm uas ntxhov siab thiab tu siab kawg nkaus, yog lub ntuj ua lawm xwb tsis pom qab ua li cas. Es thiaj li muab thaij rau nej cov niam cov txiv los yog ib tsoom kwv tij sawv daws tau saib hais tias ntawm zos 516 qaum pas dej tauv no muaj ib kuag yim neeg ces cov nplej zoo li no lawm xwb, yog ib qho uas ntxhov siab kawg. Lub sij hawm no yog lub caij 10 hli ntuj, hnub no yog hnub vas thib 6 na, kuv tuaj muab thaij rau nej cov niam cov txiv sawv daws tau saib. Nyob rau cov nplej ces zoo li cov no lawm xwb na. Yog ib qho uas ntxhov siab thiab tu siab thiab pab khuv xim kawg nkaus. Hais txog dag zog nyob rau hauv cov liaj cov teb los yog ua ntej yuav cog tau los luaj li no, dag zog nyiaj txiag tag lawm tsis yog tsawg, tag ntau kawg nkaus li na. Tiam sis mas txog rau qhov txhawv ces zoo li no xwb thoob plaws teb li lawm. Tsis yog tias qhov no xwb los yog tias tsis yog daim no xwb, yuav luag yog txhua txhua daim uas nyob raws tus ntug dej no ces zoo li no tag li lawm na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Es muab thaij li no rau nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij los yog ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv Facebook thiab hauv YouTube kom nej sawv daws tau pom. Es yog leej twg hlub thiab hmov tshua no los kuj comment pom dej siab tuaj na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Yog ib qho uas txaus tu siab thiab ntxhov siab kawg nkaus li. Ua ib cim nplej yog zoo li no xwb es ua ib xyoos nplej zoo li no xwb ces yog ib qho uas txaus tu siab kawg nkaus li na. Cov nplej ces zoo li no lawm xwb na, thaum txhawv los no. Cov hnab ces zoo li no lawm xwb, tej zaum yuav tsis tau noj lawm. Yeej zoo li no thoob plaws teb li lawm na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tej zaum lub xyoo no ces tsis xam lawm. Cov qoob loo los yog cov nplej uas zoo li no ces yuav tsis xam tau hlais lawm na, tus tswv ces yuav tu siab nrho, tsis xav tuaj xauj lawm na. Muab thaij rau nej sawv daws tau saib tau pom. Yeej zoo li qhov no thoob plaws teb li lawm na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Yog nej tau pom daim clip video no lawm no los kom thov nej sawv daws ho pab hlub thiab hmov tshua txog cov Hmoob nyob rau zos 516 qaum pas dej tauv thiab na. Sawv daws tej qoob tej loo feem ntau zoo li no lawm xwb, tej zaum yuav tsis tau noj lawm na. Pab tu siab ntau rau tus tswv teb, daim teb ntawm no yog kuv tus tij laug hlob daim kiag. Kuv tus tij laug kuj tau tham tham rau peb sawv daws, yog li no hnub no kuv thiaj li tau txiav txim siab nqis peev los yog sawv kev tuaj thaij pub tag nrho rau nej cov niam cov txiv ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau saib hais tias cov nplej cim no nyob rau lub xyoo no ces zoo li qhov nej sawv daws pom no lawm xwb. Es muab thaij rau nej sawv daws tau saib na. Daim teb no yog ib daim teb uas ntau kawg nkaus li. Kuv tij laug twb muaj plaub txwg los yog tsib txwg tub nyab lawm. Tag nrho cov teb no puav leej yog nws cov, tiam sis mas puav leej tsis tau noj na. Zoo li no lawm xwb ces yuav tsis muaj siab tuaj saib lawm. Tsis tag li no, daim puag tim no los kuj ib yam nkaus thiab. Daim tim no yog ib daim tuam teb uas ntau kawg nkaus na, tiam sis lawv tias puav leej zoo li no tag nrho. Vim rau qhov tias tsis tau nag na, cov nplej no thaum chiv thawj sawv daws cog tag ces yeej tsis tau nag lawm. Tsis yog daim no thiaj zoo li no xwb, yuav luag yog txhua txhua daim lawm. Es yog li no kuv yuav coj nej sawv daws mus saib ua ntu zus daim no txuas rau daim tom ntej thiab. Tej zaum yuav tsis tau noj lawm na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws los yog cov niam cov txiv thiab ib tsoom fan sawv daws. Ua ib xyoos nplej yog zoo li no xwb ces tsis tsim nyog thiab dag zog poob los lawm civ tub, txaus chim siab thiab ho npau taws thiab ho khuv xim thiab. Es yog li no pab tus tswv teb los yog pab kuv tij laug tu siab thiab khuv xim kawg nkaus li. Es yuav coj nej cov niam cov txiv los yog ib tsoom phooj ywg peb sawv daws mus saib lwm daim thiab seb ho zoo li cas. Kuv thiab kuv poj niam wb caij lub nyuam nkoj no tuaj, wb coj tuaj saib cov nplej los yog tias txhov txwm tuaj thaij cov nplej no rau nej cov niam cov txiv sawv daws saib hais tias peb cov qoob cov loo, tij laug lawv cov nplej nyob rau raws tus ntug dej no zoo li no tag lawm. Yog li yuav coj nej cov niam cov txiv peb ho mus saib lwm daim los yog mus saib kuv tij laug tus tub daim na, seb ho zoo li cas. Nyob rau tam sim no kuv thiab kuv poj niam wb los txog kiag rau daim tshiab ntawm no lawm na. Yog li yuav coj nej cov niam cov txiv peb mus saib daim puag pem no. Daim pem no yog kuv tus tij laug daim thiab yog kuv tus tub xeeb ntxwv li. Txoj kev nce yog nce qhov no rau saud lawm na, tab yaj kawg nkaus li. Yuav coj nej cov niam cov txiv sawv daws mus saib seb ho zoo li cas. Cov no yog cov teb uas ua raws tus ntug dej Pas Tauv na. Tam sim no los txog ntua rau ntawm kuv tus tub xeeb ntxwv daim lawm na. Cov teb no nej cov niam cov txiv sawv daws twb pom thaum peb sawv daws tuaj cog zom zaws. Kuv twb muab thaij rau peb sawv daws tau saib thaum peb tuaj pauv zog ntws cog. Ua ntu zus los mus, yog nej leej twg caum kuv tshooj YouTube ces nej yuav pom ua ntu zus los. Yog li no lub sij hawm no yog lub caij 10 hli ntuj, ces zoo li qhov nej sawv daws pom no lawm xwb na. Daim no yog kuv tus tub xeeb ntxwv daim los yog kuv tus tij laug hlob tus tub hlob daim kiag. Los yeej zoo ib yam nkaus li qhov nej cov niam cov txiv los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws pom li no lawm xwb. Es hais qhia rau nej hais tias tsis tau noj lawm na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txhawv dawb paug cuag li cov npog nqeeb li no lawm xwb ces tsis tau noj lawm os. Ua ib xyoos ntuj zeeg yog zoo li no xwb ces tsis tau noj lawm na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Zoo li no thoob plaws teb qhov no rau pog saum lub dawm uas pom zis zuag saum no. Zoo li qhov nej pom dawb vog li no rau puag saud ces yeej zoo li no lawm xwb. Puag saum daim uas muaj ib lub me nyuam tsev teb saum zaj ntav zag no yog kuv tus tij laug thib peb daim na. Nws li ciam yog txij li nws lub tsev teb rau puag saud los puav leej tsis tau noj lawm. Es tu siab kawg nkaus li na, tsis quaj los lub kua muag yeej los. Kuv cov tij laug lawv ces quaj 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 tsis taus lawm, kua muag tsis muaj los lawm na. Zoo li qhov nej sawv daws pom no xwb. Ces xyoo no tuag tshaib lawm na, xyoo no na. Yog nej cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, cov nyob deb thiab nyob ze, leej twg muaj zog ua qhov twg no ces hais na. Peb Hmoob pas dej tau yuav tuaj ua nej zog lawm na, zoo li qhov nej pom no lawm xwb. Lub tsev no yog ib lub tsev uas tab yaj thiab xis nyob kawg nkaus. Yog zoo li tej qoob tej loo txhob ua li no, ces yeej zoo tuaj pw hlais nplej thiab tuaj ua noj ua haus kawg nkaus li lawm. Tiam sis tej qoob tej loo zoo li no tag lawm ces tej zaum yuav ua ib siab tsis tuaj pw teb tsis tuaj zov teb lawm na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo li qhov nej pom no lawm xwb, peb cov teb uas peb ua raws cov ntug dej pas tauv zoo li qhov nej pom no na. Yog leej twg pom daim video no lawm no los kuj pab hlub thiab pab hmov tshua txog tus tswv teb uas daim teb uas tsis tau noj li no lawm na. Yog ib qho uas txaus tu siab kawg nkaus li. Ntawm no kuv yuav muab thaij ze ze rau nej saib. Cov nplej txhawv los zoo li no lawm xwb na, ib tsoom phooj ywg sawv daws, los yog cov niam cov txiv sawv daws. Zoo li no lawm xwb ces tsis tau noj lawm na, zoo li cov nqeeb lawm xwb. Cov nplej no yog cov nplej liab qab thiab, zoo li cov kuv cog thiab na. Cov teb no xeev xwm puag thaum kuv tseem me, los yog peb tseem me, yeej pom tej niam tej txiv, kuv niam thiab kuv txiv lawv ib txwm ua tej nplej no rau peb noj, los yog ib txwm ua tej teb no rau peb noj los loj luaj li no, tsis tau muaj ib xyoos uas zoo li no na. Xyoo no yog ib xyoos uas ntuj qhuav qhuav kawg nkaus, ces yog li no cov nplej no thiaj li liv tag li qhov nej sawv daws pom no lawm. Xyoo no yog ib xyoos uas phem niaj phem xyoo na. Yog nyob li tsis txhob liv, kuv yuav thaij mus rau tej res los yog tej tsob tsis liv los yog tias tsis xiam rau nej saib, nws yuav zoo npaum li qhov nej sawv daws pom zoo li tsob no na. Yog tsob twg txhawv tau es ua tau hnab ces yeej zoo npaum li qhov nej pom no. Kwv yees hais tias yog tsis txhob liv li no es tsis txhob puas tsuaj li no, ces peb rooj teb no los yog peb cov teb nyob raws tus ntug dej Pas Tauv no, yog peb cog thiab peb ua tau npaum li no ces peb yeej noj ib xyoos tsis tag yeej ua nplej laus, yeej seem txog 10 tawm hnab ua nplej laus li na. Nyob rau daim teb no xwb, yog tias zoo li rev nplej no es yog nws tsis liv thiab tsis xiam ces kwv yees li hais tias xya yim cuaj caum hnab, xav tau thiab tsis xav tau no los yeej tau li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb ib txwm ua, peb yeej paub zoo, tiam sis los rau lub xyoo no ces zoo li no lawm xwb. Yog ib xyoos uas phem niaj phem xyoo kawg nkaus li. Cov nplej ces los zoo li no lawm xwb na. Es muab thaij me me rau nej cov niam cov txiv ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau saib. Qhov no ces yog tshuav ua qee tsob lawm xwb na, es thiaj li txhawv tau li no. Ho thoob plaws teb ces yeej zoo li cov npog nqeeb lawm xwb es txaus tu siab kawg nkaus li na. Cov tswv teb ces quaj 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 es quaj tsis taus lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Pab hlub kawg nkaus li. Cov teb ntau npaum li no dag zog nyiaj txiag nyob rau hauv tsis yog tsawg lawm na. Ces kuv lam muab thaij me me li no pub rau nej cov niam cov txiv los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib hais tias xyoo no peb cov Hmoob nyob rau pas dej tauv no muaj ib nrab yim ces tsis tau mov noj lawm na. Qhia li ntawd rau nej sawv daws tsis tau nplej los hlais lawm. Yog nej leej twg hlub thiab hmov tshua no los ho pab txhawb dej siab dej ntsws thiab na, los yeej tau ib yam nkaus li. Cov no yog cov tseem tshuav ua qee tsob ua qee kuag na, ces zoo li qhov no. Es kuv lam muab thaij me me li no rau nej cov niam cov txiv sawv daws tau saib xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav comment txhawb dej siab dej ntsws tuaj rau peb ib tsoom Hmoob nyob rau pas dej tauv zos 516 ntawm no thiab. Es peb ho mam li los sib ntsib dua los yog peb mam li mus saib dua lwm lwm daim clip tshiab tom ntej no na. Thaum kawg no foom ib lo lus rau sawv daws kom tsuas ntsib kev dab qab nyob zoo xwb. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Txoj kev hlub zoo li cua tuaj ib vuag, me leej muab wb yuav nyob sib nrug dej. Koj txhob ua rau kuv mob siab, koj txhob ua rau kuv noj vwm, ua txoj twg los kuv noj ua tsis tshab.